بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, дуьххьара вай эфир дӀайолош, Зулхьиджайа хьалхара 10 ден дозалла дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чу хьахдинарг, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннате хьахдинарг дуьйцуш, цул тӀаьхьа вай кху 10 ден чохь долуш долу ахькамаш дуьйцуш, ларо дезарг дуьйцуш, тӀаккха вай хаттар жоп луш эфир дӀахьур ю вай, иншааллахӀ. Дуьххьара вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна тӀебоссош къинхетамаш бу. Оцу къинхетамашах а сийлахьчу АллахӀ Дала вайна, вайгара йолуш йолу ледарлонаш гечдан а, вайна цу ледарлонашах гечдан а, вайна сов ял яккхийта АллахӀ Дала вайна цхьацца хенан заманаш билгалйина вайна. Ткъа тахана, масалан, мархи баттахь 10 буьйса билгал ма-ярра, вайна тӀедогӀуш долу 10 де сийлахьчу АллахӀ Дала шена, ша кхоьллина долу денош юкъахь уггар дукха дезаш долу денош ду шуна аьлла билгалдина сийлахьчу АллахӀ Дала и тӀедогӀуш долу 10 де. И 10 де Зулхьиджай хьалхара 10 де ду иза. Зулхьиджай хьалхара 10 де ду иза. Хьаьж бутт буй, оцу хьаьж буттана хьалхара 10 де ду иза, и хьаьж тӀекхаччалц хуьлу-кх иза. Вайна ма-хаъара, хьаьж исслогӀчу дийнахь ду, Ӏарафа. Цул тӀаьхьа итталгӀачу дийнахьа вай гӀурбан де ду. И сийлахьчу АллахӀ Дала и деза Ӏамалш, и еза Ӏамалш гӀиттина билгалдина-кх вайна и денош. И вайна ма-хаъара, сийлахьчу АллахӀ Дала ша вайна ислам динан бӀогӀа болуш болу хьаьж долу Ӏибадат ду и хьаьж. И сийлахьчу АллахӀ Дала хӀора бусулба сагана тӀедиллина долу хьаьж окху 10 ден чохь тӀедиллина ду вайна. Тахана вай хьаха ма-дарра, окху 10 ден чохьа хьаьж дечара хьаьж до-кх, хьаьж дечара хьаьж до, и Ӏумрат дечара Ӏумрат до, иза уггар деза Ӏибадатех Ӏибадат ду, окху 10 ден чохьа дан йиш йолуш а, леладан йиш йолуш долу. И сийлахьчу АллахӀ Дала вайна боссош къинхетам бу иза. Дала Къуръан чохь дуй биъна 10 де ду ерш. Сийлахьчу АллахӀ Дала шена дукха дезаш долу шен халкъанах цхьадолу хӀуманаш царна дуй бу Къуръан чохь. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала «والفجر وليال عشر» аьлла-кх. «والفجر», ша Ӏуьйренца, Ӏуьйра заманца дуй ма бу, 10 денца а дуй ма бу аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохьа хьахдина и 10 де, дуй биъна цуьнца. Ибн Ӏаббасо дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахьчу АллахӀ Далла уггар дукха дезаш долу 10 де дуй, оцу 10 ден чохьа шен лайшкара Ӏамал ган лууш долу 10 де, яра 10 де ду аьлла Делан Элчано. Иза окху хьаьж баттан хьалхара 10 де ду. Ткъа цара цецбан инзарбевлла аьлла-кх: «Я РасулаллахӀ, и Дала вайна тӀедиллина долу фарз долуш долу жихӀад делла а дезагӀа ду техьа и 10 де?» аьлла, Далла гергахь. Цо аьлла, Делан Элчано: «ولا الجهاد في سبيل الله». ЖихӀад ма дац кхулла а деза аьлла цо. ЖихӀад ма дац оцу 10 дийнал деза цхьа жихӀад доцург аьлла. Билгалдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа жихӀад. И жихӀад муьлха ду хьуна аьлча, Делан Элчано хьадестина-кх иза: «إلا من خرج بنفسه وماله». Цхьа къонах воцург аьлла-кх цо. И цхьа къонах муьлха ву аьлча, иза шен дегӀ а, шен даьхни а хьаэцна Делан некъа тӀе ара а ваьлла, и ша мел дерг дӀа а делла, дӀаваьлларг ву аьлла цо. Юхавеана а вац иза. Юхавеана а вац иза, дӀакхелхина-кх иза. Шен са а эцна, шен даьхни а эцна, ара а ваьлла, дӀакхелхина-кх иза. Иза гӀолехь хир ву аьлла цо. И доцург цхьа хӀума а ма дац окху 10 дийнал дезагӀа Далла гергахь аьлла. ТӀаккха и кхечу риваятчохь, имам Ахьмадигара еана риваятчохь Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам, и 10 де хьаха а дой, цуьнан дозалла хьаха а дой, цо олу-кх: «فأكثروا فيهن من التهليل والتحميد والتكبير». ТӀаккха ша шуьга доьху шуна, весет до шуна шуьга, оцу 10 ден чохьа шортта «Ла илаха иллаллахӀ» олийла аш, «Аллаху акбар» олийла аш, «АлхьамдулиллахӀ» олийла аш, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И кхо зикар ду Делан Элчано оцу 10 ден чохьа вайга цу тӀехь къахьегалаш аьлла Делан Элчано билгалдина. Иза ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, валхьамдулиллах. И кхо Ӏибадат ду. ТӀаккха, вайна ма хаари, и Делан Элчано билгалдина долу Ӏибадатчех вай элира хьаьж ду аьлла. Окху деношкахь уггар деза долуш долу Ӏибадатчех хьаьж ду, я Ӏумрат ду. Иза хьаьж цӀа а вахана, хьо Аллахьца юьстах а волий, дуьненах букъ тухий, хьайн ма-хуьллу Ӏибадат до-кх ахь оцу 10 ден чохь, Дала хьайгара ма-боххури. Ткъа цунах вай элира-кх, уггар гӀолехь йолуш йолу 10 буьйса, мархи баттан 10 буьйса ю, тӀаьхьара 10 буьйса. А уггар гӀолехь долуш долу Аллахьан гергахь долуш долу 10 де, иза вайна тӀедогӀуш долу 10 де ду. Тахана вай 28-й дара Зулкъиъда. Ткъа 29-й, кхана 29-й ду, тӀаккха, рузбан дийнахь, я, масалан, оршот дийнахь дуьхьа хьалхара ди хир ду. Хьалхара ди хир ду. То есть тахана кхана 29-й хилча, 30-й, пятница 30-й хуьлахь, суббота хир ду, первый ди. ТӀаккха иза ца хуьлахь, пятница хир ду. ХӀунда аьлча вай динехь, бутта беттаза царний бу, беттаза гича бутт болла, беттаза ца гича бутт дӀабоьду. Шайн 30 хьалакхочош дӀабоьду. Ткъа цунах я 29, я 30 ди бен дац вай батташкахь. Ткъа цунах вай къахьега дезаш ду оцу 10 дийнахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къахьегалаш аьлла весет дина вайга. И Дала даздина денош ду уьш. Дала даздина денош ду уьш, и вайна ма хаари оцу денош юкъахь ду, исслогӀа долу ди, иза йовм Ӏарафа ду. Ӏарафа, иза хьаж деш болчу наха уггар коьрта еш йолу Ӏамал ю-кх иза Ӏарафа. Ӏарафа дӀа а боьлхий, лам тӀехьа, оцу лам гоьндахьа, лаьттах нах дийнахь сарралца, Аллахье хьесталаш, Аллахье доӀа деш, гечдар доьхуш. Оцу дийнахьа уггар дукха цхьана метте Делан лай вовшахкхеташ ди ду и шар чохь. Масалан, 3, 4, 5 миллион саг вовшахкхета цхьана меттехьа Аллахьига доьхуш шайн гечдар. И ди ду, сийлахь волчу Аллахь Дала вахьа а вогӀий вай стигала тӀе. Вахьа а вогӀий, шен малайкашка дӀа а хьожий олу-кх цо: «ХӀай, гой шуна, ерш сан лайш гой шуна. Ерш мел берш а шен гечдар доьхуш баьхкина бу шуна. Тахана ша шу теш а гӀиттош, ша оцу лайшна дозалла деш ву шуна, шу теш а гӀиттош, ша царна массаьрна гечдина шуна», аьлла, олуш ди ду иза. И девятый ди ду, и Ӏарафа. ИсслогӀа ди ду иза окху баттан. ТӀебогӀуш болу баттан. Ӏайшата дуьйцу-кх, радияллаху Ӏанха, Муслим чохь деана долу хьадисехьа, Аллахь Дала уггар дукха лай, шен лай я жоьжахати кӀелхьарбохуш ди ду иза аьлла. И Ӏарафа ди дуй, масалан, девятый. Ткъа цунах вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? И оцу исслогӀа дийнахь чохьа марха кхабар чӀагӀдина суннат ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаха а дина цу исслогӀачу дийнахь, оцу Ӏарафа дийнахь хьаж деш воцуш волу саганна, оцу исслогӀачу дийнахь марха кхаьбча, дӀадахана долу шаранна а, тӀедогӀуш долу шаранна а къинош геч хуьлу цунна аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаха дина. И цунах Аллахьан гергахь уггар деза ди, уггар деза ди аьлла, иза итлогӀа ди ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. ИтлогӀа ди. Иза исслогӀа ди дӀаделирий, Ӏарафа. ИтлогӀа долу ди иза гӀурбан ди ду. Аллахьан гергахь уггар деза ди и цхьа ди ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхи. То есть, яра 10 ди, уггар деза 10 ди дара, оцу 10 ден чохьа уггар деза ди иза итлогӀа долу ди ду. Иза гӀурбан дийнахь. ГӀурбан дийнахь ду иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Дауд чохь деана долу хьадисехь билгал ма-дарри. И цунах вайн билгал долуш дерг хӀун ду, вай Ӏибадат тӀехьа само ян еза окху 10 дийнахь чохь. Ӏибадат тӀехьа само ян еза. Деле верза веза уггар хьалха. Аллахье гечдар деха деза, тоба дан деза, ша дохко а ваьлла, къинош тӀехь валахь, къинош тӀера хьала а ваьлла, Деле верза веза. Деле верза денош ду ерш. ТӀаккха уггар чӀогӀа вай элира, хьаж дан уггар деза Ӏибадат ду, я Ӏумрат дар уггар деза Ӏибадат ду кху денош чохь. ТӀаккха цул тӀаьхьа Дела хьахор ду. Дела хьахор ду. И Дела хьахор вай элира: «Аллаху акбар, валхьамдулиллах, ла илаха иллаллах» олуша, чӀогӀа, чӀогӀа аз айдеш, зикр дара окху денош чохь суннат ду. И Делан Элчане деана ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ламаз хуьлийла иза, марха хуьлийла иза, мел дерг цу юкъа догӀуш ду, Ӏибадат юкъа догӀуш ду. Цхьаболу Ӏеламнаха и Ӏибадат Делан Элчано, уггар деза Ӏибадат окху 10 ден чохь ду аьлла дера, цу юкъа марха а догӀу аьлла. Хьалхарчу дийнахь дуьйна дахьа, и исслогӀа ди кхаччалца марха кхабара дика хир ду шен луучунна. Амма Делан Элчанера чӀагӀдина деана долу марха иза исслогӀа долу ди ду. ИсслогӀа долу ди ду иза, Ӏарафа ди дуй, хьаж деш воцучунна. ТӀаккха Къуръан тӀехь къахьоьгу цо, масалан, денош ду шуна кхузахь деза дерш, буьйсанаш яц шуна. билгалйинарш денош ду. Ӏуьйра ламаз дича, дуьйна дахь маьркӀаж ламаз хан тӀе кхаччалц къахьегар суннат ду, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана ду иза, Делан Элчано дина весет а ду иза. Делан Элчано дина весет ду оцу деношкахьа, Дела хьахавойла аша аьлла. Дела хьахавойла аша цу деношкахь аьлла. ТӀаккха и вайн ма хаари, уггар еза Ӏамал кху денош чохь деш дерг иза хьаж ду. Хьаж Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, уггар еза Ӏамал йийца аьлча, джихӀад ду, аьлла цо. Делан некъа тӀехь деш долу гӀазот ду. ГӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа хьаж ду, аьлла цо. ЦӀена дина долу хьаж ду, оцу цӀена дина долу хьажах бекхам ялсамани бен яц, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна къиношна геч хуьлуш, цо шен патар цӀандеш, цо ша мел дийлина долу хӀума АллахӀ Дала хьаькхна дӀадоккхуш, цӀандеш, хьадалош де ду иза. И цунаха, цу тӀехьа само еза бусулбачу наха. И хьаж дӀа а ца тоьттуш, шен аьтто балехь, шен таро елехь, тахана атта ду иза, тахана хала а дац иза, тахана хьаж вийза еза елехь, и хьаж доцуш а кхин вийзина шу тахана, алхьамдулиллахӀ, цу тӀехьа сийлахьчу АллахӀ Дала некъ хьабиллина тахана. Цундела шен аьтто, жимма аьтто балехьа, хьаж дан деза бусулба саг. Тахана цхьаболчарна моьтту хьаж дан ваханчул тӀаьхьа ша цхьа эвлияъ хуьлуш ву, цул тӀаьхьа шен цхьа а къалат дан йиш яц, я цхьа а хӀума дан йиш яц шен бохуша наха, вай наха баккхийчу нахана гуттаре а чудуьллина ду иза, и хьаж динчул тӀаьхьа цхьа дуьне духуш санна хета-кх царна. И тӀаккха я шен дахар галдаьлча санна, муххале а и хьаж цунна цӀанвала бахьана ду иза. Шен мел долу къиношах цӀанвала бахьана ду иза. Цул тӀаьхьа къа тӀе юха вогӀахь, ца вогӀахь а, цунна мел долу къиношах цӀанвала бахьана ду иза. Цундела шен аьтто болчо само ян еза цу Ӏибадат тӀехь. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза. «ويذكروا اسم الله في أيام معلومات», аьлла сийлахьчу АллахӀ Дала. Ша и Ӏибадаташ гӀиттинера оцу денош чохь. И хьаж тӀедорсадар, сурат Хьаж чохь дуьйцуш ду-кх хӀара. И хьаж Ӏибадаташ тӀедорсийнера ша, хӀунда цу Ӏалашонашах, яккхий Ӏалашонашах цхьа Ӏалашо ю, и АллахӀ хьахавайтархьама. «ويذكروا اسم الله في أيام معلومات», боху. Девзаш долу деношкахьа, Дала ша билгалдина долу деношкахьа, ша хьахавайтархьама тӀедиллинера ша и Ӏибадат. ТӀаккха и Ӏелимаш наха тафсир дечу хенахь, и девзаш долу денош кху чохь хьахдина дерш и 10 де ду аьлла, оцу хьалхара хьаж баттан 10 де ду иза. Цунаха сийлахьчу АллахӀ Дала вайгара доьхуш дерг иза ду. Шега берзар доьху цо, шега хьестабалар доьху цо, ша хьехавар доьху цо оцу деношкахь. И цунаха дийнахь йолуш йолу заман тӀехьа само ян еза бусулбачу наха кху деношкахь. И Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, цо и оцу 10 дено чохь къахьоьгура аьлла. ТӀаккха 10 дийна чохь къахьоьгура, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха кхабар дита а ца дуьтура оцу хьалхара исс ден чохь аьлла, хьадис деана ду. Ша иштта цхьа общий хьадис ду деана Абу Дауд чохь. ТӀаккха, амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, весет дина долу ди, иза исслогӀа долу ди ду. Ша весет дина, оцу дийна чохь марха кхаьбаш волу сагана, дӀадахана долу шарна а, тӀедогӀуш долу шарна а, сийлахьчу АллахӀ Дала къиношна геч до аьлла. И сийлахьчу АллахӀе доьху вай Ӏибадат тӀехьа само йинчарах хилийтар доьху вай, и Ӏибадат сийлахьчу АллахӀ Дала къобалдинчарах хилийтар доьху вай. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала ша жоьжахати кӀелхьарбаьхна болу шен лайшах вай дар доьху вай, кху тӀехь вай, иншааллахӀ, вай къамел дӀадерзор ду. Цул тӀаьхьа вай хаттарна жоп луш, окху 10 ден чохь долуш долу суннат дуьйцуш хӀума дийр ду вай. والحمد لله رب العالمين.